Jack, ich bin bei Kriegers Archiven. Ich gehe jetzt rein. Keine Sorge, wir sind hier in null Komma nichts verschwunden. Val, seien Sie vorsichtig. Ich will nicht, dass ich Sie schon wieder retten muss. Jack, Ende. Sie sollten die erste Abzweigung jetzt auf Ihrem Kompass haben. Ich markiere die anderen Positionen, wenn Sie diese aktiviert haben. So, und habedere zu Let's Play Far Cry. So, also wo mer hin müssen, haben mer grad gehört. Und zwar zu irgendwelchen Abzweigungen. Suchen Sie die erste Verbindung. Ja, dann werden mer uns mal auf den Weg dahin machen. Und ich denke mal, da draußen werden uns wieder irgendwelche Söldner erwarten. Da hinten seh ich schon die ersten. Oh Mann, ich kann es einfach nicht glauben, dass diese Brücke schon wieder kaputt ist. Das soll wohl ein Witz sein. Ist alles okay? Hey! Ah, du bist das! So, lautlos haben mer die ersten ausgeschalten. Da vorne haben mer noch zwei von den Typen. Wo geht's denn da hin? Wer ist da? Ja. War nicht ganz so lautlos. Wo ist denn der? Wie können mer denn die Knarre wegwerfen? Auf der Taste nicht. Auf der da. Halt, das haben mer schon wieder. Wir wollten ja das Snipergewehr wieder. Denn dafür haben mer wieder Muni. Und irgendeiner rennt noch umeinander. Ach, da oben. Da, Witz, oder? So. Der Witz ist vorbei und weiter geht's. Der Kompass zeigt da um. Ist denn das die beste Idee, gleich da umzurennen? Da sind einige Söldner. Da drüben hätten mer ein Seil. Dann flitzen mer halt einmal da um. Ich hoffe, da kommen keine Söldner im Wald. Energie schaut, ja, schaut eigentlich ganz gut aus. Westen haben mer noch. Aber wie mer wissen, heut ist ja nicht lang her. Ach so, da haben mer schon wieder ein paar von denen. Zwei Stück hab ich gesehen. Und die werden uns jetzt gleich bemerken, wenn wir da rumschleichen. So, der ist umgefallen. Oh, da sind noch ein paar. War ja wunderbar. War's das? War's nicht. Das war der letzte scheinbar. Oder haben mer noch mehr? Ich hoff doch, wir finden noch ein Westen irgendwo. So, jetzt Moment einmal. So, war nur kurz einmal husten. Oh, da ist einer. Ja, zum Husten muss ich kurz einmal immer die Aufnahme unterbrechen. Weil's anders grad nicht geht. Ist es da, ne? Ach, da waren zwo drinnen. Gut, die hammer jetzt erledigt. Speicherpunkt hammer noch keiner erreicht. Hä? Is do einer? Sehn du ich awwer keinen. Wo is denn der? Jetzt werre mer mol mit de Rakete nochmol schießen. Was macht des Ding dann? Ach, der lebt immer noch. Wo is denn der? Also mir kennen net umschwimmen. Mir müssen über des Seil um. So, zwo hammer druffe von dene. So, jetzt werre mer mol über des erste Seil um sausen. Oh oh. Was war denn des jetzt? So, Bursche, des losst du mol lieber. Denn mir möchten do um. Und zwar mit der Seilbahn. So, des ging ja flott. Also herum sammer. Und es werre mer noch drei Gegner anzeigt. Räuchert ihn aus! Des war der erste. Gut. Die hätt mer erledigt. So, und jetzt halt. Ach, do is aa noch einer. Leider en Schuss verschwendet. Do hinten sitzt einer. Awwer den seh ich gar net. Und wo kenne mer do hie? Auf jeden Fall kenne mer net do um. Awwer vielleicht gibt's e Medikit drum. Also, oder e Westen, besser gesagt. Nemme mer, welche Knarre nemme mer denn? Die do. Der seht uns. Der Drecksack seht uns, awwer mir sehn en net. Vielleicht fahre mer mol. Also do um zumindest. Dann hammer ja doch etwas Schutz. Und werre net ganz so leicht abknallt. Gut, herum sammer. Do is er her. Noch mehr hinter der Ecken. Also, ich hab keine Ahnung, wer uns so do herum erwartet noch. Hat's en erwischt? Do hab ich aa en gesehn. Is er weggert? Scheint so. Nemmen mer mal die Schrotflinten. Oh, e Raketenwerfer. Des wär fast schlecht ausgange, wenn uns der getroffe hätt. Ja, jetzt hammer do rummert und kriegen Muni, e Medikit, aber kaa Westen. Wie beschissen. Do liegt echt nirgends e Westen rum. Vielleicht do oben. Ich hoff, do steht jetzt kaaner, der uns abknallt. Aber des Risiko müssen mer eigeh. Halt, bloß net runnerfallen. Also Westen hammer kaane. Ach, do is er. Ganz versteckt is er. So, des hat jetzt aber e Ende. Zeig mal, do gibt's e Westen, aber aa net. Zumindest könne mer jetzt sorgenlos do umeinander spazieren, ohne dass uns irgendeiner in den Rücken knallt. Moment einmal. Du Drecksack. Und der LKW explodiert jetzt aber net, oder? Wenn er vorbeilauft. Schnell weggert. Wo is denn der anner noch hergegange? Also vorher war kaaner do. Aber egal, der is weggert. So, jetzt müssen mer grad noch do umme. Also sehn tut uns im Moment kaaner. Halt, die falsche Seiten. Und do oben befindet sich nämlich des Seil, womit mer do umme können. Bloß net runnerfallen. Ja, jetzt san mer herum. Jetzt wär mal e Speicherpunkt net schlecht. So, do hammer en gehabt.